Wel, helo, noson dda chi eto heno ar y 5 sesiwn. Ar y cychwyn fan hyn, dwi'n meddwl, gan wythnos nesaf yn y sesiwn ola. Wedyn, os oes na rhywbeth da chi eisiau wneud yn arbennig, newch chi adael i mi wybod mor fuan ac sy'n bosib drwy e-bost neu beth bynnag. Os oes na rhywbeth fysa chi yn licio wneud. Dwi'n meddwl cychwyn efo croesacen wythnos nesaf. Jyst da chi gweld beth yw'r logistics o wneud hwnnw lle. Dyna un peth o'n i'n bwriadu wneud, ond unrhyw beth arall da chi'n teimlo, swn i'n licio gwybod beth, achos mae yna gymaint, mae o'n faes mor eang, allwn ni'n cyfro bob dim wrth gwrs de. Ond beth bynnag, os da chi jyst yn meddwl, falle os da chi'n gallu deud wrthai heno hyd yn oed, da chi'n meddwl bod chi'n dadfydog yn awgrymu rhywbeth ar ddiwedd y sesiwn yma. Os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn, please rhowch ar wybod bod chi eisiau gofyn cwestiwn a mi allwn ni dadfydo chi amser hynny hefyd, o reit? Rwan te, dwi ddim wedi cael amser eto i edrych ar y gwaith cartre yn llawn. Dwi wedi rhyw gychwyn edrych arno a unwaith eto dwi'n eich camol chi'n fawr iawn o beth dwi wedi gweld. Yr unig beth o'n i'n gweld falle dydw i ddim wedi esbonio yn ddigon da. Pan da chi'n gwneud ddweulais neu trillais, os oes gennych chi fwy nag un person yn canu, mae rhaid iddyn nhw ganu efo'i gilydd. Hynny ydy y geiriau sydd yn rheoli, yr geiriau sy'n eich arwen chi. Felly ydych chi'n canu'r geiriau yn union fel bysach chi'n ei dweud nhw. Felly allwn ni ddim cael rhywbeth fel fedwn ni, mae yna un llinell yn ei studio mewn munud wan, y Cerdd fflir, mae yna linell yn ei un hwyr dan gangau'r gwydd. Os ydych chi'n cael un person yn canu yr rhythm un hwyr dan gangau'r gwydd, chi'n deall beth ydw? Mae rhaid i gangau ydych chi'n dweud, felly gangau ydych chi'n canu. Felly gangau mae'r ddau lais yn canu, a sy'n ni'n cael un yn dal yn hirach ar sill a'r llall ddim. Mae rhaid i chi gyd fynd efo'ch gilydd. O rhaid yna un peth yn amlwg o beth dwi wedi gweld o'r gwaith cartre hyd yma sydd ddim wedi cael i ddeall. Ond y fi mwy na thebyg sydd heb esbonio hynna yn iawn. Wan te, sy'n licio ymddihiro chi'n ofnadwy, achos ar ddiwedd y sesiwn wythnos dwytha, mi ddedes i wrthoch chi, os da chi eisiau edrych ar y ddeuawd dros 11, mae croeso i chi wneud ac o'n i wedi rhoi'r stwff i chi ar cyfrifiadur fan hyn lle. Wel, mi as i edrych arni fy hun, a dyna fo ni wedi rhyw osod un ymhen, ac o ddipyn i beth mi os i sylweddoli drwy darllen rhywbeth bod yr alaw, bod wedi newid yr alaw. A felly, dwi'n gobeithio bod chi'n wedi treulio gormod amser yn gwneud yr ddeuawd dros 11, achos bod wedi newid yr alaw. Gan bod Steddfod Caerdydd wedi defnyddio yr un alaw yn union, a'n un gysadleuaeth, sef y ddeuawd dros 11, oedd yn teimlo bod rhaid newid i. Felly, os ydych chi'n edrych arni fel oeddwn ni wedi deitha chi am wneud rwan, mi welwch chi mae y Cerdd fflir. Na. Dafydd, os modd i ni rhannu sgrin mae'n gweud mae mo'n post. Oes, siwr, ymddiheuriadau, sori. Ie. Dyna fo, dylsa bod chi'n gallu neud wan. Sori. Dyna fo, reit. Os welwch chi, mae ohona tanau tawe welwch chi yn alaw 4-4. Reit? Wps. O, dyna ni. Reit. Os ydych chi'n darllen rwan y geiriau na i chi'ch hunain, just y pennill gyntaf yn unig, a wedyn nhw'n i drosi a cenni hi wedyn.
Reit. Mae ath ddwylo yn fy nwylo, ath anadl ar fy ngrydd, si brydais dy gyfrinach, un hwyr dan gangau'r gwydd, ger hen a batur ffyr. Felly mi welwch chi, mwyn cael ei ffitio ar alaw 4-4, mae rhaid i chi dal ar ddiwedd bob llinell oes. Ath ddwylo yn fy nwylo saith, ath anadl ar fy ngrydd saith, si brydais dy gyfrinach saith, hwyr dan gangau'r gwydd saith, ger hen a batur ffyr. Felly, beth sydd gennych chi? Ydych chi'n mynd i fod angen, mae gennych chi 2 brif acen ym mhob llinell, a gennych chi 5 llinell, felly mae gennych chi 10 prif acen. A yn 4-4, mae'r prif acenion yn dod ar y cyntaf trydydd ydy. Felly, os ydych chi'n gweithio nôl wan, dwi wedi dweud bod angen 10 gennych chi, os ydych chi'n gweithio nôl, Reit, ydych chi'n dod mewn felly ar ddiwedd y bar cyntaf. Felly, gennych chi'n lot o amser i droi'n am y gwaith rhwng penillion. Achos os nwch chi sylwi, mae 5 pennill yn dilyn yr un patrwm yn union. A ddwylo yn fy nwylo ac yn y blaen. Mae'n dilyn yn union yr un patrwm. Felly, be fysach chi'n neud sydd dod mewn ar ddiwedd bar 1 ac fysach chi ddwylo yn dod ar y curiad cyntaf bar 2, nwylo wedyn ar guriad 3, a wedyn ddim byd ar curiad 4, a fysa anadl yn dod ar ddechrau bar 3, ac yn y blaen. Rwan te, mae hon, os ddewch chi sylwi, os yw'n ni'n newid hwnna o amser i hwnna, ia? So, dyna ni. Argon i ddoi ddeall. Reit, maen nhw wedi newid i'r alaw yma. A welwch, mae hon yn alaw 3-4, nid 4-4. Felly, dydy'r acenion yn wedi newid, nad yno. Mae'r acenion yn dal yr un fath, bod ni'n 3-4 lle. Ond y gennych chi saib ar ddiwedd pob llinell doedd yn 4-4, felly cwbl ydych chi'n neud ydy wneud ffwr ar saib na de. Felly, ydych chi'n mynd i ddod mewn, mae hon yn 6, 3, 4, 5, 6, 7. Mae'n 8 bar, 2, 4. A ydych chi'n mynd i fod eisiau 5 bar llawn i'w chanu hi. Ydych chi'n mynd i fod eisiau chydig bach mwy, achos ddewch chi edrych o'n. Mae pob prif acen yn gorffwys ar air ola'r llinell. Felly, ydych chi'n dod mewn ar ôl y curiad cyntaf yn bar 3. Ar ddechrau'r ail linell na. Reit, ydych chi'n dod mewn yn fanna, a felly mae nwylo yn mynd yn bar, be mae nhw wedi sgwennu fan hyn, i 4, maen nhw wedi cymryd yr triplet cyntaf fel bar 1 o'r dydiwn am y bar cyfanedy. Ond felly, ydych chi'n dod mewn yn ail bar yr ail linell. Mae'r prif acen, dylwn ni ddweud, fy nwylo yn dod yn fanna ar guriad cyntaf bar 4. Oce? Mae o'n ddryslyd braidd o achos bod y ffigurau yma'n anghywir. Ond ail far llinell 2, dyna lle mae nwylo yn cyrraedd. A wedyn, dyna chi wedyn, mae'r ngrydd yn mynd i fod ar guriad cyntaf bar nesaf, gyfrinach yn bar nesaf, gwydd yn y bar nesaf, ac a batur ffydd yn gorffen, wrth gwrs, yn dweud. Rwan te, Cynnan sydd wedi sgwennu'r rhain, fel da chi'n gweld, a beth ydy cerdd am gariad, ydy 2 yn addunedig i'w gilydd yn ystrad fflir yn yr hen abatu fanno lle. Felly, does na ddim byd dramatig yma, os ydych chi'n darllen
geiriau. Creu awyrgylch ydych chi'n mynd i fod eisiau gwneud. Cofiwch be o'n i'n deitha chi wythnos dwytha. Mae insain yn gallu gweithio. Dim lle bod chi'n rhoi gormod ohono fo. A bod o'i beth bynnag ydych chi'n gwneud, bod o yna i bwrpas. Mae yna un peth sydd yn reit dda yn gallu digwydd. Ydych bod chi'n dal y llinell y soprano, os oes yna gyfle yma, bod chi'n dal llinell y soprano ar yr un nodyn, ond bod chi'n symud yr alto. Mae hwnna'n gallu bod yn effeithiol, neu fel ar y rown, bod chi'n cadw'r alto yn ei unfan a bod chi'n symud ar y soprano, os di'n gofyn amdano fo. Alright? A watchwch bod chi ddim yn tynnu geiriau allan o'i cyd-destun. Os ydy o'n sôn am godi cri enghraifft, codi ei gri, wel mae hwnna'n mynd i fod yn uchel, fyswn i'n meddwl, yn weddol uchel, achos ydych chi'n gofyn cwestiwn, ydych chi'n eisiau gofyn cwestiwn drwy fynd o lawr i'r gwylodion, beth bynnag. Ond, ydych chi'n eisiau mynd yn hollol yn rhy uchel i'r lleisiau, achos, fel ni'n dweud, mae'n gerdd deimladwy iawn. Dych chi ddim eisiau rhywun sydd yn canu'n ofnadwy o uchel o ran pitch, sydd ddim yn gallu neud o. Dych chi eisiau gadw fo yn gynnes, yswn i'n dweud. A dydy ddim yn anodd iawn i'w gosod. Mae'r alaw yn chydig bach o sialens, just oherwydd bod hi'n anghyfarwydd, yswn i'n dweud. Does am lot o ganu wedi cael ei gwneud ar hon. Felly, dwi eisiau chi, cyn i chi ddechrau gosod, mae eisiau chi chwarae'r alaw yma drosodd a drosodd a drosodd, nes bod chi yn gallu clywed i le mae'ch cyfalafon chi yn gallu mynd yn naturiol. Ac os ydych chi yn rhoi cyfalaw ar alaw sydd ddim yn gyfarwydd i chi, a bod chi ddim wedi ymgyfarwyddo ddigon, mae'r cyfalawon wedyn yn gallu mynd braidd o straen arnyn nhw ac yn anaturiol. Alright? Felly, dyna ystrad fflir. A mae honna yn gweithio yn neis iawn ar yr alaw yna hefyd. Iawn, felly dwi'n gadael honna i chi, achos fel ni'n dweud, dydy ddim yn anodd, a mae pob un pennill yn union rhy fath ar bennill gyntaf. Dych chi'n dod mewn yn yr un lle ym mhob un o'r pennillion yna. O heblaw y bennill ola, dych chi'n mynd i ddod yn lle dod mewn ar ôl y curiad cynta yn bar 14 mewn ddeud, o ddim dyna beidio, ond ta waith. Os ydych chi'n dod mewn yn fanno, ydych chi'n mynd i ddod mewn ar moes i'n dyddwylo eto. Mae moes yn mynd i fod ar y curiad yn hynna. Alright? Felly mae moes yn mynd i ddod ar yr ail guriad a nid just o'i flaen o. Ond mae bob un arall yn union rhywbeth. Iawn, rwan te, wn i at ei glynion rwan. Rwan te. Un cwestiwn. Sori? Ai ofyn un cwestiwn. Okay. Ech bod yn y pennill gyntaf, de? Ie. Ech chi'n gwybod fan'na anadl yn 3 sill, de? Ie. Canu, achos mae'n neud y 7 sill, dydy? Ydych chi'n rhaid ath anadl, ydych chi'n canu ath anadl, ydych chi'n rhaid 2 sill? O ie, wyt ti'n neud hynna, Grono, mewn cynghanedd, dydy hon ddim ar gynghanedd na di? O ie, o'n i'n siŵr. O ie, wedyn wyt ti just yn canu fo, ti'n bod achos pan wyt ti'n mewn cynghanedd, a mae o'n gallu bod, wyt ti'n gorfod canu gair trisill, fel ti'n neud y ddeusill, mae o'n gallu mynd yn anodd i wneud ydy. A ti'n gwybod, cadw fo'n syml efo rhywbeth fel hyn, a anadl ar fy ngrydd, de. Ond fyswn i ddim yn neidio fel drisill yna, fyswn i'n canu fo'n drisill.
ath anadl ar fy ngrydd. Ond paid a rhoi rhyw... Y dau nodyn, os ti'n rhoi na beth bynnag de, os ti'n rhoi i ddeud o drisill, da ni yn meddwl de. Anadl. Os ti'n mynd, anadl, na set. Os ti'n mynd... Os ydych chi'n sgwennu, ydych chi'n neud o'n drisill, ie. Ie, trisill fyswn ni yn ei ganu fo, de. Ie. Ond fyswn ni ddim yn neidio rhwng yr an a y. Anadl, fyswn ni'n neidio i'r sill ola. Ie. Oce? Iawn? Ond, roes am byd arall yn hwnna o gwbl. O'n i'n meddwl, dwi wedi edrych yn ei edrych, o'n i'n gweld yn byd, o'n i'n mynd i meddwl am yr anadl na, dwi wedi gwir. Reit, oce ta. Awn ni at Hedd Wyn, achos dyna'r englynion mwyaf enwog sy'n na. Reit. Ac o'n i'n meddwl, mae'n haws cychwyn efo rhywbeth hawdd ydych chi'n gwybod, i bod sut i'w gosod nhw. Felly, mae eisiau chi adnabod eich englynion, eich cynganeddion yn fan hyn. Rwan te, mae gennych chi ym mhob englyn fel hyn, englyn i nodl union fel rhain, mae gennych chi 9 prif acen ym mhob englyn fel hyn. Englynion milwr ac yn y blaen, maen nhw'n wahanol, ond hwn un fel hyn, mae gennych chi 9 acen. Mae gennych chi 2 yn y llinell gyntaf, mae gennych chi 2 yn yr ail, gennych chi 2 yn y trydydd, mae gennych chi 2 yn y linell ola. Mae'r 2 linell ola fel 2 linell o gywydd os liciwch chi. Rwan te. Felly, mae gennych chi gair cyrch, dwi jyst gobeithio bod chi yn gwybod beth dwi'n golygu drwy hyn. Sef, mae gennych chi y bardd trwm dan brif tramor, a wedyn mae gennych chi y dwylaw wedyn, does, ar ddiwedd y linell gyntaf yna. Wedyn mae gennych chi gyfateb cytseiniad wedyn, y dwylaw na ddidoli'r rhagor. Mae acen yn y gair cyrch, da ni'n galw y dwylaw na. Mae gennych chi acen ar y dwylaw na ddidoli'r. Right? Mae'r prif acen yn ateb yr acen, mae'r acen yn dwylaw yn ateb y ddidoli'r yn yr ail linell. A wedyn rhagor, mae'r rhagor yn dod ar ben ei hun wedyn. Felly, y bardd trwm dan brif tramor, y dwylaw na ddidoli'r rhagor. Wan, pan ydych chi'n canu englynion, mae gennych chi andros o stretch yn yr ail linell na'n amlach na ffidio. Na i chwarae efo chi mewn munud wan, efo cyfalaw. Y llygaid dwys dan ddwys ddor, mae hwnna'n gynhadledd sain, dydy? Y llygaid na all agor. Y llygaid na all agor. Wan te, yn y linell gyntaf, y bardd trwm a tramor. Rheina sydd ar y prif acenion de. Ond ydych chi eisiau hefyd corfannu sef sut ydych chi'n gosod y geiriau yn ychwanegol ar ben yr acenion. Wan te, mi allech chi wneud y bardd trwm dan brif tramor. Right? Mi allech chi wneud i fel na. Achos mae'ch acenion chi, mae'r gynghanedd yn gywir gan bod trwm a tramor ar y brif acenion. Ond, fyswn i'n wneud y bardd trwm dan brif tramor. Felly fyswn i'n rhoi curiad llawn i'r brif, achos i mi dyna sydd ydych chi'n dweud o, y bardd trwm dan brif tramor, nid dan brif tramor.
Alright? A mae gennych chi hefyd yn llinell 3 os ydych chi eisiau, dwi'n ddim yn meddwl sef hi'n dod eich rhan chi, ond y llygaid dwys, dan ddwys ddor, achos cenghanedd sain, dwys, ddwys, ddor, dyna'r dair elfen. Reit, mae'r dwys felly cyntaf mynd ar ddor a mynd i ddod ar y prif acenion, a mae'r dan ddwys yn dod yn y canol. Wel, mi allech chi roi acen llawn i'r gair dwys hefyd, felly y llygaid dwys, dan ddwys, ddor. Nid y llygaid dwys, dan ddwys, ddor. Alright? Be dyn ni'n galw hyn ydy corfannu ar ben cael yr acenion yn gywir. Felly, os ydyn ni'n edrych ar... Wel, wn i drwy hon i gyd, dwi'n meddwl, gan bod hi'n bod nhw'n englynion mor adnabyddus. Reit, felly mae'ch acenion chi yn yr englyn nesaf yn mynd i fod ar fyw a fywyd. Reit, dyna'r cyntaf. Wedyn, mae rawd ar yr acen nesaf. A wedyn, beth sy'n cyfateb i rawd yn llinell 2 ydy gennych chi, welwch chi, redeg. Mae red a rawd yn ateb i gilydd. Dy rawd wedi rhedeg hefyd. Felly mae'n mynd i fod dy rawd wedi ei redeg hefyd. Da chi'n meddwl beth yw'n golygu trwy stretcho geiriau? Wedyn, daeth awr i fynd i werid a daeth i ben deithio byd. Nesa, tyner yw'r lleiad heno. Fydd fan hyn ydy'r lle, y gair cyrch mae i ffindio eich ffordd mewn i'r ail uned. Fawnog traws fynydd, fydd o. Felly, tyner yw'r lleiad heno, tros fawnog, traws fynydd yn dringo. Tithau'n drist, dan dy ro, ger y ffos ddyn gorffwyso. A wedyn yr un ola, traws fynydd tros ei feini, gair cyrch eto, trafeiliaeth ar foelydd eryri. Troedio nes i'r rhedyn hi, hunaeth ymhell ohoni. Felly, os ydych chi jyst yn... Dwi wedi dewis ceiro dwi'n chwarae rwan. Ddim achos bod hi'n siwtio'r geiriau'n arbennig, ond mae gennau fwy o englynion i roi chi mewn munud. Ac felly o'n i jyst yn meddwl sy'n siwtio y ddau beth ar un o bryd. Nawn ni jyst, i chi gael gweld sut mae'n ffitio, alright? Os byddai'n gwyddi'r geiriau allan. Reit, dyma'r alaw, sori. Hon gen Heledd Hall eto, oedd gyda chi wythnos cyn dwytha alaw gen Heledd Hall. Mae'n cyfansoddi alawon hyfryd iawn. Reit, dyma sut mae hon yn ffitio ta. Felly mae gennych chi 9 acen, da chi'n gweld yr alaw, felly da chi'n mynd nôl, da chi'n cyfri nôl 9 fan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Felly mae'r acen, prif acen gyntaf yn dod ar ddechrau bar 4. Felly, da chi'n dod, y bardd yn mynd i fod o flaen hynny. Y trwm sy'n mynd i fod ar geiriau cyntaf bar 4. Y bardd, trwm, dan bryd, tramor, y dwylaw na ddidoli'r rhagor, y llygau
Sandwys, môr, y llygaid na all agor. Felly mae yna lot o stretcho geiriau mewn englynion yn y darn rhwng diwedd llinell 1 a diwedd llinell 2. Oce? Reit, tewch chi fynd i edrych wan ar... Na gadw'r ceir o'na, achos mae'n mynd i fod yn dod mewn yn yr un un lle. Okay. Edrychwch ar honna, dwi'n mynd i wneud o mor hawdd i chi. Wel, dwi'n mynd i ddeitha chi sydd. Jyst edrychwch ar y llinell, ar yr englyn cyntaf yna. Felly, y linell gyntaf, mae gennych chi 2 prif acen yn mynd i fod yma yna. Welwch chi yn enw cariad, rhaid a gadael, neu gadael. Ynde? Cariad, gadael. Mae honna'n gynghanedd lysg. Wedyn, mae'r hagar, mae'r acen yn dod just cyn y g, yn dydi, yn hagar, i wgyn y gornel. Ond dyna i ti un o'r hynna gronw. Mae genno ti Mae genno ti 11 sillt oes yn y llinell gyntaf. A 10 sillt sydd genno ti mewn llinell gyntaf o englyn fel rheol. Felly dyna enghraifft o beth y ti'n sôn amdano fo. Wyt ti eisiau canu hagar. Bod yr hagar, yn lle bod o'n ddeusill, wyt ti'n mynd i drio canu fo'n unsill. Yn hagar i wgyn y gornel. Ti'n meddwl, mae'n reit anodd, so rhaid i roi'r yn sawnd i'r i. Yn hagar i wgyn y gornel. Mae'n reit anodd i'w chanu. Nid di sylwi ar hynna, nes ni'n mynd i dewis i. 2 owns neu lai o dinsel. Ond te mae hwn na'r wrach ddyn briodferch fel. Mae'n eitha posib, mae fanna fysa falle chi'n gael eich dal allan. Fysa rhaid o'ch chi'n trio rhoi'r wrach ar y brif guriad, ddech chi'n gweld, de? Ond ddi a fel sydd yn cynganeddyn fanna, de? Ond mi faswn ni yn rhoi curiad llawn i'r wrach. Felly 2 owns neu lai o dinsel nawr wrach ddyn briodferch fel. Felly os ni'n rhoi curiad llawn i'r wrach, ond nid ar y prif guriad, yn ddi a fel ar y prif guriadau. Dwi'n ymwybodol bod amser yn mynd yn ei flaen. Dwi eisiau chi edrych ar y trydydd englyn yn fanna wan. Y gwenoliaid yna. Dwi wedi anghofio deitha chi. Na, mae o'n deud ar y top. T. Vaughan Williams ydy'r bardd yn fan hyn. Oedd o'n byw, ddim yn bell iawn o Gaernarfon ar ddiwedd ei oes. Oedd o'n ddeintydd, ydych chi'n gwybod am Menna Thomas, sydd efo parti refail lawr ym Mhontypridd ar yna. Mae Menna yn gwneud lot efo parti refail mewn cystadlu yn y genedlaethol ar Wilger Dant yn flynyddol. Wel, i hewyrth hi oedd Vaughan Williams. Beth bynnag. Dwi wedi gwirioni ar hon jyst oherwydd y darlun. Da ni'n mynd i Iwerddon bob ha. Ac ar ddiwedd yn cyfnod ni yn Orllewin Iwerddon, mae yna, yn y lle da ni'n aros yn yr un bwthyn bob blwyddyn, mae yna
mae yna weiren delifon lle. A mae hi'n orlawn o wenoliaid yn barod i fynd am adre. Bob tro da ni'n troi am adre, mae nhw'n fanno ar ben weiren yma yn barod i fynd am adre. Dwsinau ohonyn nhw. A dwi wedi gwirioni ar disgrifiad. Heidio maint fel nodau hyd a swatio'n grosiedau di symud. Mae nhw fel, erbyn meddwl, mae nhw fel rhyw brosiect bach erbyn meddwl yn hongian ar y wifer, ar y wiar lle. Ond dwi jyst wedi licio'r syniad. Ond clywaf ym mhen enid y gwifrau'n gwafrau i gyd. Ond dyna pam i mi ddewis y dudalen yma, achos bod fi wedi licio'r englyn yna. Felly, rwan te, ydych chi eisiau tair acen yn y linell gyntaf yna. Felly, heidio maint, fel nodau nid. Reit, a gair cyrch a swatio, a ydych chi'n edrych lle mae hwnna'n mynd i fod gorwedd yn y linell nesaf fydd grosietau, swatio grosietau i symud. Felly fydd o'n heidio maint fel nodau myd a swatio'n grosietau di symud. Wedyn, ond clywaf ym mhen enid wan te. Mae honna, os ydych chi ma wythnos dwytha, ydych chi'n cofio fi'n sôn am gynghanedd lusg lle mae yr odl sydd gennych chi, a mae'r odl o fewn y llinell bob amser yn odli efo'r seill o lawn dyn yn y linell, fel enid. A gwelwch beth sydd na ydy ymhen enid. Felly mae'n drws nisau gilydd. Felly i fod yn byr o gywir, fysa chi falle'n trio wneud di symud, ond clywaf ymhen enid. Dydy hwnna ddim yn naturiol o gwbl i'r glust, na di. Felly, fel oeddwn i'n deud wythnos dwytha, pan mae'r acen mor ddifrifol agos at ei gilydd aina, yr 5 a'r 6, ydych chi yn cael symud yr acen yn ôl. Felly, grosiedau di symud, ond clywaf ymhen enid y gwifrau'n gwafrau i gyd. Felly fysa clywaf yn mynd ar y curiad, mae ddim dyna yn byr, ydy lle dyle fo fod falle. Ond dwi'n cofio rhywbryd ar fi ffonio, o'n i mewn helynt. Dwi'n peidiwch â meddwl bod ni'n rhyw bobl sydd yn gwybod bob dim, achos dydyn ni ddim. Ond weithiau, dyn ni'n dod ar draws rhyw gynghanedd yn rhywle, a ti'n meddwl, argol mawr, sut mae gosod hwnna, mae'n anodd. Mae'n mynd i fod yn anodd i'w chanu naturiol. A dwi'n cofio rhywbryd, mi ffonio si Gerall oedd Owen, a ddim yn byw yn rhy bell. A dyma i'n gofyn iddo fo, sut dwi fod i osod hon? A dydw i ddim yn cofio wan. Dudwch mae honna oedd hi. Dudwch mae'r linell yna oedd hi. Rhyw linell drwsgl braidd i'w chanu, ond clywaf ymhen enni. A dyma fo'n dweud, argol mawr, tora'r gynghanedd mwyn popeth iddo fo. Mae geiriau sydd yn bwysig, a naturioldeb y gair sydd yn bwysig. A felly, ond, dar fi gymryd i gyngor wrth gwrs, ond os ydych chi'n ansicr, mi faswn ni'n codi'r ffôn. Peidiwch â bod ofn dangos nad ydych chi'n gwybod. Fyswn ni'n codi ffôn a ryw fardd sydd yn byw yn ymylchu. Gronw, ti reit lwcus yma na'n byw llwydderus yn reit drws nesaf mwy na lai i'r archferwydd. Dy ti'n gallu codi ffôn a myrddin unrhyw amser fydda. Wedyn, ond peidiwch â bod ofn gofyn. Ydych chi'n dangos
gwendid drwy ofyn o gwbl. Felly gwir arwydd o gryfder os yw'n dweud ydi o. Reit, felly dyna sut ydych chi'n gosod englynion. Pur anaml ydych chi'n cael, os ydych chi, dedwch ni'n cystadlu sefo'r urdd neu rhywbeth, pur anaml ydych chi'n cael dim byd ond englynion. Gewch chi darn o gywydd, wedyn englyn ac yn y blaen. Pur anaml ydych chi'n cael rhesiad o englynion i ganu ar ôl ei gilydd. Ond dyna sut mae gosod o. A mae'n reit hawdd unwaith ydych chi wedi sylweddoli hynna, diwedd llinell 1 yn mynd i llinell 2. Unwaith ydych chi'n gwybod be i wneud yn fanna, mae gweddill yn syrthio i le'n reit hawdd. Reit, dwi eisiau chi rwan, achos dwi'n gweld bod yna rai ohonoch chi yn yr oedran, parti Cerdd Dant dan 5 ar 20. Falle fysa gennych chi ddiddordeb. Mae hi, eisiau gwneud gwan. Honna di'r geiriau, Dewi Pws a Rhan TV dwi'n meddwl. Hwna gei, Trisennol. Am rhyw reswm, ond i dyn nhw'n Rhan TV i sgwennu fo. Ond, dyna beidio. Idris Reynolds a Dewi Pws gyda Rhan TV fel a Ioan. O'n i'n edrych yn ei chael fyny. Dwi'n yn siŵr nad oedd hi'n un o'r pethau yma gen Radio Cymru. Da chi'n cofio oedden nhw'n cloi beirdd fyny am noson i gynhyrchu can. Dwi'n yn siŵr os mae un o'r hynny oedd hon. Wedyn, be maen nhw'n gofyn i chi wneud, dydy o ddim yn dweud yn fanna, ond mae pennill 1 yn gwneud y bennill gyntaf. Anwybyddwch y gwpled nesaf am funud. Wedyn, nidiwch wedyn i'r penglogau o gymuned. A wedyn y bennill ola yn fanna. A dyna'r 2 pennill. A wedyn, be di'r 4 bennill ydy'r gwpled na wedi hailadrodd. A honna fydd yn wneud eich 4 pennill chi. A dwi wedi gwirioni ar hon achos dwi'n meddwl bod yna andros o gyfleon yn fan hyn. Yn enwedig yn y bennill ola 1 lle ydych chi'n mynd i ail, lle ydych chi yn dwblu'r y gwpled yna. Achos mae rai chi'n neud rhywbeth â hyd oes. Felly chi'n canu hyd rhywun fath o'ch. Felly mae o'n gofyn am rhywbeth. A mae hefyd, os ydych chi wedi darllen y gerdd, dwi'n mynd i roi amser i chi rwan, ond mae'n sôn am, welwch chi, mae'n sôn am lefydd tebyg i lefydd ym Mhen Llŷn ac ym llefydd arforfdirol. Mae'r llanw fel marwolaeth i'r pentre'n mynd a dod, yn greulon o fuhiraeth, fel petai dim yn bod. Ond mi allwch chi wneud yn honna yn greulon o fuhiraeth, fel petai dim yn bod. Rhaid chi ganu fel la, neu yn greulon o fuhiraeth, fel petai dim yn bod. Mae fyny chi be chi'n neud yn fanna. Pryn ydych chi yn rhoi'r fel ar guriad, pryn ydych chi'n rhoi'r petai. Right? Fel petai dim yn bod, neu fel petai dim yn bod, fel petai dim yn bod. Ond plant yr hen atgofion sy'n chwarae yn y trai, a'i gwylio na'r ysbrydion trwy lygaid gwag y tai. Ac yn y blaen, ond mae'r llinell, mae pennill 2 yn mynd reit ar llwydus mewn ffordd, penglogau o gymuned sy'n syllu llai. Yna rhywbeth nadwy o ryw iri o gwmpas y peth does, fel deillion sydd yn gweled, heb weled fel y mae. Mae'n ofnadwy o drist. Ond, ydych chi wedyn adre i alwad yr heli, mae'n hwyr, ond mynwn ni hawlio'r awel ar ewyn, hawliau nôl y galanau hyn, a ydych chi'n mynd i ail ddeud o, felly yna gyfle i chi adeiladu yn dda iawn o fan hyn. Ydych chi'n gwybod, mi allwch chi
Allwch chi gychwyn yn unsain, allwch chi gychwyn mewn octaves, neu allwch chi wneud o fel arall rownd a gorffen mewn 8/8. Da chi mo, ni'n symudur ni math o beth. Mae o'n andros o ddarn da, lle. A mae'r alaw yma gen Leri Owen yn hyfryd o alaw. Leri Owen, fi oedd i farw rhyw 2 blynedd yn ôl falle. Oedd hi'n athrawes gerdd yn ysgol Rhydfelen. Andros o gerddor. Dim hongar ofnadwy iawn. Ond reit, mae hon yn alaw 3/4. Eto, da chi'n cael lot o 3/4 sgynnu. Heno. A ddim wedi cael dim o'r blaen. Reit, rwan te. Da chi eisiau mewn alaw 3/4, mae rhaid ni drio deud y geiriau yma fel bod nhw'n ffitio i 3/4. Mae'r llanw fel marwolau i'r pentren mynd a dod yn greulon o ddihiraeth fel petai dim yn bod. Ond plant yr hen atgofion sy'n chwarae yn y trai a'i gwylio na'r ysbrydion trwy lygaeth wag y tai. Felly, mae'n rhedeg heb ddim saib, dydy. Mae just, da chi'n ei chanu hi drwodd. A mae gennych chi 2 fath i bob un llinell. Alright? Felly, da chi'n cyfrif acenion wan te. 1, 2, 3. Reit, da chi'n dod mewn. Wel, dwi ddim wedi deitha chi hynny. Dwi wedi deitha chi mewn rhedeg yn ribyd i res, does ddim crics yn ei o gwbl. Felly mae tai yn dod ar bar ola, mae ysbrydion yn dod yn y bar cynt, ac yn y blaen. Felly gweithiwch yn ôl wan, fod 2 acen i bob llinell. 2 prif acen. Chi wedi gweithio allan? Do, reit, oce. Felly dwi'n gobeithio bod chi'n cydweld o fi, da chi'n dod mewn just ar ôl y curiad cyntaf yn bar 4. Da chi'n cydweld? Wel, diolch i drefn am hynny. Dangos bod fi reit, lle. Reit, a dyna chi, da chi just yn ei chanu hi drwodd yn ddydd bwlch, fel dwi'n dweud. A wedyn, yn yr adre i alwad yr heli, mae'r adre yna yn mynd i ddod ar guriad ydy. Da chi'n taro mewn y fanna ar y curiad, nid jyst o'i flaen o. Da chi'n dod mewn ar yr ail guriad yn bar 4 o'r ail hanner. Bar ola llinell 4 yma na, da chi'n dod mewn ar yr ail guriad. Adre i alwad yr heli. Okay? Reit, dwi'n edrych ymlaen am gael gweld gosodiadau ar honna de. Yn ofnadwy, achos dwi'n meddwl bydd. A wedyn, dyna beth arall o'n i wedi meddwl dweud chi. Mae o just yn dweud, parti Dant o dan 520 oedd hyd at 20 mewn nifer. Diolch yn sôn prynna dyn nhw i fod yn ddeilais ac yn drillais yn byd dywgs mi allwch chi really go to town fan hyn efo eich harmonia. Dwi'n edrych ymlaen ofnadwy yn ei gweld nhw. A wedyn fyddai di gorffen sylwadau gosodiadau dwi wedi gael gennych chi. Fyddai di gorffen rhywun i bore fory yn gobeithio. Ond mi fyddai, dwi'n gwybod, achos dwi wedi gwneud
y rhan fwyaf o'r gwaith. Heblaw un. Sgwyddi pwy oedd hwnnw. Ie. Reit, ond be bynnag, fydda i wedi gorffen erbyn bore fory a chi'n cael y sylwadau nôl. Anfonwch notau, dwi wrth y modd yn gweld nhw a'i clywed nhw. Hyd yn oed os dio ddim ond un pennill. Reit. Oes na rhywbeth wan, cyn i mi orffen, oes na rhywbeth ydych chi eisiau gwneud wythnos nesaf arbennig, am wybod bod fi wedi deud wan, bod fi'n mynd i dangos sut i osod croesacen i chi. Oes na rhywbeth arbennig ydych chi eisiau gwneud? Os oes na gyfle wrth nesaf, byddwn ni falle eitha licio gwybod mwy am osod i alawon sydd gyda amser fwy afreoledd fel 5-4 neu 7-4. 5-4 neu rhywbeth fel ie? Ie, os ma hwnna'n iawn. Oes gen o ti ddim alawon mwy, mae gen o ti 6-8 a mae gen o ti 5-4. Dyna'r unig rai da ni heb grybwyll ar un o'r. Dwi'n meddwl bod yna alawon eraill mewn amser gwahanol. Mae yna un gen Caryl, yn byd mae honno do. Hwna, dwi'n meddwl 4-2 neu rhywbeth i honno. Bydd yn iawn lle. Nethon ni fynd dros 5-4. Ie, gwych bod hwnna fab. Ie, na ti. Oce, champion. Gwych, ti'n chymryd. Rhywbeth arall mae rhywun eisiau? Ne? Dyna ni te. Welwn i chi wythnos nesaf. Oce? Diolch. Hwyl i chi. Tara. Tara.